Un wan wie aus Elren onse Kjinja kjennen lieren sajen, wuawäajen dee daut sellen doonen, waut dee sellen doonen, un wuawäajen dee nich daut sellen doonen, waut dee nich sellen doonen, dan doo wie ieeschtens, doo no seenen, daut wie nich legalistisch woaren, un tweedens, wie doonen en onse Kjinja äare Hoaten valores nenn, waut doa bliewen, principles nenn, waut dee kjennen brucken wäarent dee oppwaussen. Wie plonen emma aus Leida, woo kjenn wie dise Tiet, dise Morjensstund, wua wie toop sent, Stund, Stund un haulf, wua wie hia bennen sent, woo kjenn wie ons Omzich beeinflussen en de Wajch, waut kaun Gott to Ea sennen. Un wie haben proowt to plonen, mien Wensch un Jebäd es krakjt daut, waut bennen sennen deed. En de näakjste haulwe Stund, veleicht een bät Rum, hopentlich kaun ekj junt beeinflussen en eenen positiven Wajch, nich om junt schuldich moaken feelen. Bitte, wan de Fient kjemt un sajcht, feelt junt schuldich, feelt junt schuldich, ooda dit hab ekj nich jedonen. En Jesus sienen Nomen well ekj doajäajen bäden, krakjt soo aus bennen sennen, daut wie kjennen von hia wieda fresch un lieren un waussen. Un jieda eena von ons es opp een Niveau, oba wie kjennen aula waussen von doa, wua wie sent. Soo, mien Ziel es nich, opp kjeene Wajch junt moaken schuldich feelen von dee Morjes. Dankscheen, Ben, fa onsen Valor ruthäwen. Eent von de Wieeten, waut wie haben, es soon wichtja Wieet, mie jankat von doa wieda, wie aus Kjoakj haben aul Stootje met daut jeschauft, uk hee deed eene butajeweenelje goode Oabeit aun daut. Un ekj well gaunz kort sajen, fa ons aus Kjoakj es Famielje sea wichtich. Okay. Aus Läwenskjoakj, soo aus jie weeten, daut wie haben een Valor, wie sellen Gott daut hechste hoolen en aules, waut wie doonen. Wie jleewen, daut Famielje es daut Numma twee. Okay, es Ehepartner es Numma twee, diene Fru ooda dien Maun saul daut tweede von wichtichste Dinkj sennen. Un dan diene Kjinja daut näakjste, un dan von doa dan wieda un wieda un wieda, Oabeit, Kjoakj, Kjoakj hopentlich veleicht ver Oabeit noch, no, ekj weet nich von. Oba daut es jrintlich wichtich, daut wie onse priorities, saj ekj daut opp Enjlisch, enne Rieej haben, enne rajchte Rieej. Gott es Numma eent, mien Ehepartner es Numma twee, un dan sent onse Kjinja, un dan von doa wieda de Famielje, un dan de Kjoakj, un Oabeit, soo jleew wie daut. Togayo funk siene Series von de Bootschoften toop. Daut haft aul goot jewast fa mie un Nettie. Wie haben goot kunt lieren doavon. Dinja fresch doonen, fresch aunwanden, fresch daut serious nämen. Daut ieeschte Bootschoft, waut hee haud, säd hee, wie musten toopkomen un no Gott sieekjen. Butajeweenlich goode Aunstrenjunk, waut wie sellen moaken aus Ehes, aus Teams. Un daut näakjste, wua hee von räden deed, un daut es eene Uasoak, wuarom ekj von daut wadaholen doo, räd hee von, wie sellen fighten, oba fa ons Omzich fighten, nich jäajen ons Omzich fighten, nich soo. Wie sent goot aunjedenkjt. Un dan räd hee lota von dän, daut wie sellen onse romantische Leew aum Läwen hoolen. Okay, daut brukt Oabeit. Daut es nich bloos soo, daut passieet nich soo, aus wan wie noch Novios sent, daut wie de Butterflies, dee sent nich bloos fa selfst. Un dan daut latste, de butajeweenlich goode Oabeit, daut dee ons lieren, daut wan wie en dise Ehe nengonen, dan sell wie ons väanämen, daut es fa emma. Daut sell wie kloa haben, daut sell wie onbedinjt kloa haben. Soo, dankscheen, Togayo, fa ons denkjen halpen aus Kjoakj en dee Hinsicht haben. Soo aus jie weeten, un haben aul von jehieet, un wie wenschen, daut wie wudden kjennen junt beeinflussen. Wie sent en eene Series, wua wie wellen nengonen von Kjinja opptrakjen, okay? Nu, jie weeten daut goot, daut dit kaun een sea empfindlichet Dinkj sennen. Ekj weet, woo mie daut jeit, wan irjentwäa to mie kjemt sajen, hey, june Kjinja doonen soont dit. Un daut wia ieescht emol, daut wieren noch mau kjliene Bengels von ons Jonathan, daut wia een sea venenftja Jung, dee haft noch nie nich irjentwäm jejoacht. Togayo lacht hia een bät, soo daut hee von gaunz kjlien, un dee jleicht nich wrestlen. Ekj weet nich, wuarom dee wudd wrestlen jleichen. Oba anyways, soo, wan dee een kjliena Jung es, wudd gonen woagen, irjentwaut, un dan wan irjentwäa to mie wudd komen un sajen, hey, kjikj mol, waut Jonathan deed, daut deit wee. Un ekj well junt sajen, ekj weet, okay? Ekj weet, daut dit kaun een empfindlichet Thema sennen, un ekj weet, daut jie wudden mie veleicht enloden, en irjent een Poat von jun Läwen, om junt halpen waussen, noch Jelt. Ekj jleew, ea aus woo wie onse Kjinja sullen opptrakjen. Wie sent, un ekj jleew, ekj weet wuarom. Ekj proowd dit to studieren, ekj jleew, wuarom enne Welt es dit een empfindlich Dinkj, un ekj jleew, daut wiels onse Kjinja, een Wajch ooda een aundren, sent een Spieejel von mie, von Mama un Papa. Kom jie met waut ekj saj? Een Wajch ooda een aundren sent onse Kjinja een Spieejel von waut Mama un Papa sent. So, mien Ziel es, opp Kjinja to stoppen. Wan ekj doo, ooda ekj jleew, ekj doo opp miene veleicht dolla aus opp june, wan ekj woa. So, un ekj weet, daut kaun een sensitive topic sennen. Trainen dit, ekj well junt bloos denkjen halpen. De ieeschte twee Bootschoften, waut ekj well haben, von dee näakjsten Sindach, dee well ekj haben, well ekj besonda räden to 0 bat 12 Joa Kjinja, un dan de dredde Bootschoft, daut woat von Teenagers sennen ooda Jugend, woo wie kjennen jesunde Elren sennen fa Jugend. Un ekj kjikj forward no daut. So denkjt aun, eene von de Uasoaken, wuarom dit een empfindlichet Thema es, wiels, wan dee onse Kjinja dan kritisieren, dan doonen dee mie kritisieren. So, daut kaun een bät een stoltet Dinkj sennen fa ons aus Elren. Veleicht fa junt nich soo stolt, oba onse Kjinja likjen krakjt ons. Wäa weet, wuarom Jonathan soo sea wrestlen jleicht? Daut es wäajen Tokayo, want daut weet ekj nich. Dee jleicht daut uk soo sea. Daut tweede Dinkj, wuarom, daut tweede Dinkj, waut mie aunjeit to sajen, ea ekj no miene Introduction go, ea ekj no miene Introduktion go, es, wan ekj woa räden von Kjinja opptrakjen, daut es nich fa eene Sekund jemeent, daut ekj nich jleew, daut wie haben aules rajcht jedonen, wie weeten, woo daut mott, komt bloos ons froagen, wie woaren junt daut lieren, daut es, no. Daut es nich, waut wie meenen. Un daut es nich, waut wie wellen, waut ekj well hia soo vondoag proowen väastalen. Froagt bloos onse Kjinja, dee woaren junt daut sajen. Daut jratste Concern, waut wie haben, es, un veleicht daut jratste Schuldjefeel, waut wie haben, es, ha wie daut rajchte Dinkj jedonen, doo wie daut rajchte Dinkj? Tja, wie wausen, un wie sullen Gott vetruen von daut, un daut, woo wie kjennen bätre Elren woaren. Met daut wudd ekj uk jlikjen to sajen, Neddy un ekj haben von kjlien aun, waut wie sajen, daut wie wieren noch mau gaunz kjlien, aus wie ons befrieen deeden, nich? Wie wieren, like, 16 ooda 17, nä, nich gaunz soo junk. Ha wie proowt to studieren un to lieren, woo kjenn wie jesunde Elren sennen, woo kjenn wie Gott sien Wajch Kjinja opptrakjen. Un wie haben waut Courses jenomen un wie haben proowt to lieren, wada, un hia aunjeit mie selfst to kritisieren un sajen, ekj weet väl bäta aus ekj doo. En Jakobus Kapitel 1, Varsch 22 sajcht, opp Enjlisch sajcht hee, ekj kaun daut utwendich opp Enjlisch, wiels wie sinjen daut foaken tus, ieescht emol weens daut wie: "Do not merely listen to the word and so deceive yourself, but do what it says." Opp Plautdietsch sajcht et, jie motten oba uk doonen, waut daut Wuat sajcht, wiels bloos hieren rieekjt nich too. Sest beschimmel jie junt selfst. So, wie motten uk doonen, waut wie weeten, waut rajcht es, es aundasch, dan kjrie wie nich de Frucht doarut. So, wie haben lang nich aules jedonen, waut wie jelieet haben, un wie proowen noch emol to wausen un to lieren. Daut es onmäajlich, jesunde Kjinja to haben, wan wie onjesunde Elren sent. Denkj aun, ekj vetal vondoag von kjliene Kjinja, oba ekj jleew, daut es uk woa veleicht fa Jugend. Daut es onmäajlich, jesunde Kjinja to haben, wan wie onjesunde Elren sent. Daut es butajeweenlich wichtich, daut Mama un Papa, ekj un du, ons väanämen, jesunt to sennen. Nich bloos fisisch, nich bloos emotionalmente, uk jeistlich. En jieda Hinsecht, daut es wichtich, daut wie aus Elren ons väanämen, wie woaren jesunt sennen. Daut woat de jratste Wajch sennen, woo wie kjennen jesunde Kjinja haben. Okay, wan ekj un du sea emotionalmente opp dän Dol doonen un wie sent gaunz wilt, wie Schwamm haben, trigj aus de Wellen doonen, waut erwoat wie von onse Kjinja? Wan ekj jlikj wrestlen, waut deit Jonathan? Dee woat uk jlikjen. Nu, daut es nich met jieda Dinkj soo, oba ekj well ons denkjen halpen, aus Elren, wie wellen ons väanämen, jesunt to sennen, soo daut wie kjennen jesunde Kjinja to haben. Hia es de Froag, waut ekj wudd jlikjen vondoag to auntwuaden. Aus Elren, waut es daut gaunz wichtichste Dinkj, wua wie sellen bekjemmat sennen, wan wie aun onse Kjinja denkjen. Okay, waut es daut Dinkj, waut wie sellen no gonen ooda no sträwen to doonen fa onse Kjinja, waut daut gaunz wichtichste un gaunz jratste Unjascheet woat moaken en äa Läwen? Nu, ea ekj dit well beauntwuaden, jankat mie twee Dinja to doonen, ea ekj daut doo. Ieeschtens, ekj well een nieet Wuat lieren. Okay, wan jie daut Wuat Moral ooda moralischet Läwen ooda onmoralischet Läwen hieren, aun waut denkj jie? Wan jie uk soo sent aus ekj, un doa oppjetrocken sent, wua ekj sie, dan wudd jie denkjen, oh, irjentwäa es, wan wie wudden sajen, jan Maun es en onmoralischet Läwen nenjefollen, dan wudd wie jleewen, hee es irjentwua en eene seksualische Sind nenjefollen, nä? Wudd jie metstemmen met mie? Soo hab wie daut Wuat jebrukt. Okay. Ekj well dit Wuat well ekj junt proowen to lieren, krakjt aus ekj daut must aunlieren, well ekj proowen ons aus Kjoakj. Daut Wuat Moral ooda moralischet Läwen darf nich met seksualische Dinja to doonen haben, oba daut brukt nich. Un mie haft daut es een grootet Mulfall, oba ekj woa daut eemol äwaläsen opp Enjlisch, dan woa ekj daut proowen to erkjlären opp Dietsch. Morality, soo daut moralische Läwen, ooda morality is the differentiation of intentions, decisions, and actions between those that are distinguished as proper and those that are improper. Morality can be a body of standards or principles derived from a code of conduct, from a particular philosophy, religion, or culture, or it can derive from a standard that a person believes should be universal. Morality may also be specifically synonymous with goodness or rightness. Okay, daut es een grootet Mulfall, oba ekj woa daut proowen gaunz kort to erkjlären. Moralisch Läwen meent, wie haben ons väajenomen aus Famielje, aus Persoon ooda aus Grupp von Menschen, wie woaren een jewesset Stil ooda Style von Läwen haben. Wie woaren dit rajcht to läwen, soo wie woaren aula dit, wan wie moralisch läwen, okay, ekj jleew, de baste Wajch, om dit to erkjlären fa ons aus Christen, es, wan ekj un du moralisch läwen, rajcht moralisch läwen, dan hab wie ons Läwen enjestalt no Gott sien Wuat. Okay, moakjt jie, waut ekj saj? Gott sien Wuat haft een Motstock, waut rajcht ooda oajch es, nich? Soo, eent von de Motstöcke es, lieejen es oajch, nich? Stälen es uk oajch. Woarheit räden es rajcht. Un oprechtich sennen es uk rajcht, nich? Soo, wan wie dan nu moralisch rajcht läwen doonen aus Christen, dan woa wie oprechtich sennen. Wan wie onmoralisch läwen doonen, dan woa wie onoprechtich sennen. Wan wie moralisch läwen doonen aus Christen, daut woat sennen dan, daut wie nich lieejen doonen, wie sent oprechtich. Un wan wie onmoralisch läwen, soo daut kaun sennen, daut wan jan Maun sikj veläft haft ooda een seksualischet, dan läft hee een onmoralischet Läwen, no de Bibel no, jo. Oba daut haft nich necessarily to doonen met seksualische Sind. Okay, komt jie met? Dit es bloos een Motstock, daut es moralischet Läwen. Soo, nu, wie aus Kjoakj, aus Läwenskjoakj, wie jleewen onbedinjt, daut Gott sien Wuat, de Bibel, es, wua wie dän Motstock von nämen, waut rajcht ooda oajch es, wua wie dän Motstock nämen von waut moralisch rajcht ooda oajch es. Komt jie met, waut ekj saj? Soo, wie wellen dit Wuat, woa wie nich mea bloos vebinjen met seksualische Sind. Okay? Wie wellen dit Wuat brucken fa onse Kjinja, wie wellen dit Wuat brucken fa aulawäajen, wua wie sent, wiels daut rajchte Wajch von daut brucken es, ekj un du aus Elren wellen onse Kjinja moralisch rajcht opptrakjen un wie wellen de Bibel brucken aus Motstock fa woo moralisch rajcht ooda onmoralisch to läwen es, okay? Soo, daut es een Wuat, waut fa mie wichtich es, waut wie motten omlieren aus Kjoakj, wiels ekj well daut lota väl brucken, vondoag uk noch näakjste Wäakj, wan ekj doavon räden doo. Soo, jo. Waut von Motstock sull wie dan brucken? Okay? What kind of a standard? Waut von moralischa Motstock? Standard kaun sennen, Motstock sennen, es eent, woo wie daut mäten doonen, aus daut rajcht ooda oajch es. Aus Läwenskjoakj un aus Elren sull wie ons väanämen, daut dee aula sullen soon Motstock haben aus Johnny Head. Oh, nä, wia veleicht es Kyle, dee haft uk een Fan. Ooda Ben. Ekj doo Spos, daut es oajch. Wie sullen nich En Werkjlichkjeit daut jeft, un jie weeten dit. Wan jie jewesse Movies watchen doonen, dee haben irjentwua een Motstock jebrukt. Dee haben, jleew ekj, nich de Bibel jebrukt, meistens nich, oba eenje Movies jo. Oba dee brucken een jewessen Motstock, waut fa een rajcht ooda orrajcht wudd sennen, en daut Movie to wiesen, nich? Wan jie, dise Welt vondoag dän Dach, es et rajcht ooda orrajcht, wan twee Mana sikj befrieen? En veschiedne Hinsechten, jo. Waut fa Motstock brucken dee? Dee, jleew ekj, brucken nich de Bibel, wan ekj rajcht sie. Daut es wuarom daut soo wichtich es, daut wie weeten, von wua näm wie onse moralischet Läwen häa. Daut es wuarom daut soo wichtich es, daut wie entscheiden, daut wie weens toop entscheiden aus Kjoakj, daut wie woaren Gott sien Wuat, de Bibel, brucken, toom ons Motstock nämen. Soo, waut ekj doavon jleew, es nich soo wichtich aus waut Gott sajcht. Ooda lang nich soo wichtich. Daut, it's not even on the same level, okay? Waut Tokayo jleeft uk nich. Waut Gott sajcht, daut es wichtich, wua wie ons Motstock von häanämen doonen, okay? Moakt Senn, waut ekj saj? Soo, wan wie denkjen dan aun ons, von wua wie ons Motstock sellen nämen, wie jleewen aus Läwenskjoakj, wie sellen ons Motstock, ons Standard nämen von Gott sien Wuat un onse Kjinja lieren un ons selfst lieren, waut daut meent, soo to läwen aus Christus, okay? De Bibel lieet ons gaunz kloa, daut wie sellen Christen woaren. Un daut Wuat meent werkjlich soo aus kjliene Christen sennen. Wie sellen soo läwen aus Jesus es. Nu, wan wie denkjen aun Christen sennen, waut meent dit? Un mie jankat dit, daut es eene Uasoak, wuarom ekj von dit räden doo. Ekj weet, daut woat een bät Tiet brucken. Un habt Jeduld met mie, daut es eene Uasoak, wuarom ekj von dit well vetalen. Waut meent daut, een Christ sennen? Et es gründlich wichtich, daut wie dit rajcht bejriepen doonen. Et es butajeweenlich wichtich. Een Christ sennen es eene enje, waussende Jemeenschoft haben met de Persoon von Jesus Christus. Daut es nich eene Rieej von Doktrinas ooda Gloowens ooda Aunjewanheiten ooda Dinja, waut wie doonen, ooda eene List von Sind, waut wie nich wellen begonen. Jieda Dinkj, ooda daut eensje Dinkj, waut Gott ons befälen deit, befolen deit, ooda sajcht, waut wie sellen doonen, es onse Jemeenschoft met am, en Leew Jemeenschoft to waussen, uk met ons Omzich, en Leew to waussen, daut onse Jemeenschoft goot es. Weet jie, Relijoon ooda goode Dinja doonen, onen de Jemeenschoft met Gott haben, es meenungslos. Hia es een interessaunta Jedanken. Wist jie daut, daut aule aundre Gloowes, aule aundre Relijionen, dee motten Goodet doonen, toom bie Gott aunjenomen sennen? Okay? Un dan, wan dee veleicht bie Gott sent aunjenomen, dan motten dee noch wieda Goodet doonen, soo daut dee woaren aunjenomen bliewen. De Unjascheet von Christen un de aundre Relijoon es, wie sent aul aunjenomen bie Gott. Un et es mie gründlich wichtich, daut wie daut kloa haben un daut wie daut vestonen. Ekj weet nich, wuarom daut aufkotten deit, oba anyways. Wie haben daut aul, wie sent aul em Himmel, soo to sajen. Wan ekj un du jleewen, daut Jesus Christus aum Kjriez jestorwen es, wan wie jleewen, daut hee aum Kjriez jestorwen es fa mie un diene Sind, fa de Sind von de Welt, un wie am aunnämen aus perseenlicha Heilaunt, un wie läwen en dän siene Woarheit, un wie läwen daut ut, un de Frucht es to seenen, dan sent wie aul doa. Okay, un dan doo wie nich goode Woakjen toom, daut Gott ons aunnämen deit. Okay, dee haft ons aunjenomen. Dee haft ons aul daut eewje Läwen jejäft. Dee haft ons aul frie jemoakt. Dee leeft ons krakjt soo aus wie sent. En Sind. En Reema sajcht daut, daut dee neemt ons aun, wäarent wie noch en Sind läwen. Wie kjennen rein nuscht doonen, om onse Radunk jewennen. I mean, wie wudden aula motten en de Hal brennen un dan wudd et noch nich mol betolt sennen. Soo, en aundre Wieed, waut ekj proow to sajen, daut es wichtich, daut wie daut aus Kjoakj vestonen, daut wie aus Elren dit vestonen, daut wie sent aunjenomen, wie sent aul bie Gott rajcht. Wie brucken nich Goodet doonen, toom aunjenomen sennen bie Gott, dee haft ons aul aunjenomen, oba wie doonen Goodet, wie doonen Goodet, wiels wie ut eene leeftolje Jemeenschoft, wiels wie dankboa sent, wiels wie ons freien un met Gott un met ons Omsich en Leew sent. Daut es wuarom wie de Dinja doonen, waut wie doonen. De goode Dinja doonen, waut wie doonen. Daut es een groota Unjascheet, mie es et sea, sea wichtich, daut wie dit vestonen doonen, daut es de Veschiedenheit von Christentum un aundre Relijionen. Nu, trigj no dise Froag. Waut es daut Wichtichste? Waut es daut gaunz wichtichste Dinkj, waut ekj un du kjennen doonen, wua wie soo bekjemmat sent om onse Kjinja? Un ekj jleew, daut wie sellen daut wichtichste Dinkj un daut jratste Dinkj, waut wie kjennen doonen fa onse Kjinja, es to seenen, daut dee moralisch jesunt sent. Äwa äare moralische Jesuntheit. Nu denkj ekj, daut kaun, oba daut darf nich to doonen haben met seksualische Sind. Waut meen ekj met dit? Wan ekj räd von daut onse Kjinja un wie moralisch jesunt sent, dan meen ekj, daut wie woaren Gott sien Wuat brucken aus een Motstock, met am Jemeenschoft haben un onse Kjinja leiden no Jesus. Wan ekj räd von de moralische Jesuntheit, dan räd ekj von onse Kjinja no Gott brinjen. Gott haft ons onse Kjinja aunvetrut. Wäm denkjt daut noch, aus jie jun Kjint, daut ieeschte Kjint mol hilden? Jo. Waut deed daut fa junt? Ekj kaun junt een kjlien bät sajen, waut daut fa mie deed. Ekj kaun nich, de Veauntwuatunk, waut ekj mie feeld, de Veauntwuatunk, ekj kaun nich jleewen, daut Gott eene Seel en miene Henj wudd jäwen, toom waut met dee doonen. Waut de Welt saul ekj met dit Baby, waut nu gaunz Veauntwuatunk nemt von mie un Nettie? Wan wie dän doa bloos loten, dan stoaft dee. Un wan wie dee doa nich woaren rajcht opptrakjen, waut es de Utkomm? I mean, ekj weet nich von woo jie feelden, oba ekj wist daut nich. Ekj kunn nich jleewen, daut soo waut wudd passieren. Sea, sea veauntwuatlich feel ekj mie. So, de jratste Gow, waut ekj un du onse Kjinja kjennen jäwen, Gott haft ons aunvetrut met Kjinja, un daut es dee leiden trigj no dän, waut hee an jemoakt haft. Daut es daut gaunz wichtichste Dinkj, waut wie kjennen doonen. Un lieren, wäa Gott werkjlich es. Un lieren, daut dee brucken nich eene Rieej von relijeese Dinja nofoljen, toom aunjenomen sennen bie Gott. Un lieren, daut Gott an leeft, krakjt soo aus dee sent. Un lieren, daut see uk nu aul kjennen Poat sennen von daut Kjennichrikj. Oba woo enne Welt doo wie daut? De eensje Wajch, de Uasoak, wuarom mie daut wichtich es, daut ekj räd von waut Christen sennen es, es de eensje Wajch, woo wie onse Kjinja daut kjennen lieren, es wan daut woa es fa onse Hoaten. De eensje Wajch, woo ekj un du woaren kjennen, onse Kjinja sent een Spieejel von ons Läwen. Wan mien moralischa Motstock nich doa es, woo de Bibel sajcht es, woo erwoat ekj dan, daut de Kjinja woaren? Wan ekj lieejen doo, wan ekj stälen doo, wan ekj ontru sie, woo erwoat ekj, daut onse Kjinja dan nich soo? So, mie jankat, ea ekj nengo un woo wie onse Kjinja kjennen opptrakjen, dit mott wie bloos stamplen. Mame un Papa, ekj un du, wie kjennen nich schlopen, wan wie denkjen aun ons ieejnet moralischet Läwen. Wie motten weeten, woo wie stonen, toom daut wie onse Kjinja daut kjennen lieren. 5. Mose Kapitel 6, Varsch 4 derch 6, daut sajcht es dit: Horcht, jie Israeliten, de Herr un de Herr auleen es ons Gott. Een aundret Wuat, waut Gott to sajen, daut, ekj sie Gott, okay? Ekj sie äwa aules un ekj sie Gott. Un dee well han, de Israeliten sellen daut weeten. Un dee weeten daut en 5. Mose, aunfangs, dan sent dee noch nich en Israel nenjekomen, dan sent dee noch emma en de Wiest, wan ekj daut rajcht hab, dan sent dee hia ver dän Boajch. Un Gott well an nu sajen, waut see sellen doonen. Okay? Un dee fangt aun met dit: Horcht, jie Israeliten, de Har un de Har auleen es ons Gott. Jie sellen dän Harn, junen Gott, met jun gaunzet Hoat goot sennen, met june gaunze Seel un met aul june Krauft. Dise Wieed, dee ekj junt vondoag jäw, sell jie nie nich vejäten. Okay? Dit es een Strof, jleew ekj, es junt nich onbekaunt. Daut es daut ieeschte Punkt von onse Vision aus Kjoakj. Daut es daut gaunz wichtichste Dinkj, waut wie jleewen aus Kjoakj, waut wie kjennen doonen, es met Gott en Leew sennen. Eene läwendje Jemeenschoft haben met dän, nich bloos eene Rieej von Räajlen nofoljen, oba en Werkjlichkjeit en Leew sennen met ons Voda. Okay, daut es sea wichtich fa ons aus Kjoakj, daut wie daut behoolen doonen un daut wie doaraun denkjen doonen. Soo, to wäm jleew jie rät Gott hia? To de Kjinja? No. Un ekj well junt meist fuaz wiesen, wuarom ekj daut jleew, daut wie nich doonen. Oba soo, wie aus Elren, daut jratste Dinkj, waut wie an kjennen jäwen, es, daut wie Gott leewen, soo daut wie an kjennen uk dänselwjen Wajch no Jesus wiesen. Soo, wan wie sent un lieren, waut wie wellen han onse Kjinja sennen, waut wie wellen han onse Kjinja sellen sennen. Daut es sea wichtich, daut wie an Jesus wiesen, an no Jesus leiden, un dee daut wiesen, daut Jesus jeft ons Fräd, wan wie uk en de Medd von een Storm sent. I mean, dee han veleicht nich soo väl een Storm aus ekj, oba eenjemol dan komen doa waut sea feine Ingenieros, waut doa sea goot wenschent sent to mie, un ekj sie dan sea jeduldich un, nä, daut es nich soo. Oba wie sellen onse Kjinja daut wiesen, daut en de Medd von de Dinja, waut doa schwoa sent, ha wie en Gott Fräd. En de Medd von de Jnod, waut Gott ons jejäft haft, ha wie Jnod han met de Menschen rom ons. Un wie sellen onse Kjinja daut sajen, wuarom wie kjennen Gott vetruen. Waut fa een Unjascheet haft Gott en mien Läwen jemoakt? Soo daut dee daut kjennen seenen un lieren un daut aunwenjen en äa Läwen. Soo, oba woo kjenn wie onse Kjinja daut lieren? Waut es een gooda Wajch? Un ekj well hia een poa Biespels väalajen, waut wie kjennen doonen. Oba waut sent goode Wäaj von parenting? Waut sajcht soo daut Plautdietsch? Ekj hab aul jejrabbelt om von Elren sennen ooda onse Kjinja unjarechten. Hia sent twee Sieden jeweenlich aun de Welt. Eent es, un wie sent soo veschieden aus et jeit, oba eent es, doo daut aus wan nich. Pas. I mean, du woascht et doonen. Un de aundre Sied es, woascht du dit? Nä. Oh, woascht du dan dit? Wie proowen die tofrädstalen, wie proowen die tofrädstalen. Un enne Städ de Kjinja belieren ooda oprechten. Un ekj well junt de Veschiedenheiten sajen von de beid. Okay, un jie weeten, daut schwoaste Dinkj em Läwen es, een Balance to hoolen, nich? Wie froagen ons emma, na, ekj weet nich, veleicht doo jie nich. Sie ekj too strenj? Doo ekj dee vedoawen? Doo ekj dee doldrekjen, daut dee nich kjennen sennen, waut Gott well han see sellen? Ooda moak ekj Kjinja, waut doa wies sent en äare ieejne Uagen, waut doa jleewen, see kjennen selfst aules entscheiden? Soo, de ieeschte Wajch von Parenting, opp Enjlisch heet daut authoritative parenting. Daut es, wan wie onse Autoritäten brucken, daut wie sent Mama un Papa un du woascht ons horchen un doo daut es dit, aus wan nich, dan woa wie daut es dit doonen. Väle von ons sent en soone Städ Heime oppjewossen, uk väle nich, daut sent de beid Sieden von daut. Oba mie jankat junt to sajen, waut doa välemol passieet, wan wie wiet aun de linkje Sied sent. Okay. Wan wie onse Autoritäten wellen brucken, om onse Kjinja opptotrakjen, waut doa dan wichtich es fa ons, es de Utkomen von waut dee doonen. Okay? We want results. Wie wellen han, wan ekj jesajcht hab, hee saul dit doonen, wan hee daut, checkmark, dan hab wie daut vollbrocht, nich? Waut oba välemol passieren deit, es, wan wie disen Wajch von Parenting ooda Kjinja opptrakjen brucken doonen, dan daut eensje Dinkj, wua wie aun denkjen ooda wua wie aun focusing doonen, es, waut dee nich sellen doonen. Wie sajen dee goanich, waut dee sellen doonen. De eensje Tiet, wua wie Tiet nämen, om to belieren, es, wan dee ieescht waut aundasch jedonen han. Wan dee ieescht een aundret Kjint han äwa dän Kopp. No, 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 dan nich soo daut. Wie nämen nich Tiet, om to sajen, wuarom nich. Ooda to belieren, waut see sellen doonen. Nu, soo ons Fokus es too välemol Results. Wie wellen seenen, daut dee sellen daut doonen, waut wie jesajcht han. Un wan ekj honest sie met junt, ekj hab sea, sea soo dit jeparent, onse Kjinja oppjetrocken. Mie wia daut kloa, dit musten dee, un daut musten dee. Un ekj hab sea jeprooft, doavon wajch to bliewen un von to lieren, oba ekj kaun mie von de aundre Sied räden, dän permissive parenting. Es krakjt daut Jäajendeel. Okay? Wie sent en een Heim oppjewossen, wua Papa sea strenj wia, okay? Un dan befrieen wie ons, un dan woa wie onse Kjinja nie nich sajen, waut see sellen doonen. Okay, woo hab wie Freestikj jemoakt, Mama haud, eenje von junt woaren veleicht met dit metfeelen kjennen, besonda wan jie noch kjlandre Kjinja haben. Hab Mama Freestikj jemoakt, un dan haud jie French Toast. Ekj weet nich von waut jie to Freestikj moaken. Eia, haud een Ei jebroden. Dan kjemt een Kjint aun dän Desch un sajcht: "Ekj well nich Eia." "Oh, waut wurscht du dan jlikjen? West du French Toast?" Dan doa wia daut doabie. "Nä, dit kjliene Kuffel jlikj ekj nich. Ekj wudd een bleiwet jlikjen." Un dan, jo, soo kaun bleiwet Kuffel holen. Un wie doonen waut emma han wie kjennen. Bie junt es daut veleicht nich soo. Ekj räd von Erfoarunk. Nich, Kaylee? I'm just kidding. Ekj well proowen nich aun de Kjinja to sajen, hia nenn to rieten, es mau eemol woaren dee beleidicht sennen äwa mie. De Trubbel met dän Wajch von Parenting es, wie doonen aules, waut wie kjennen, toom Konflikt ut dän Stich komen. Wie doonen aules, waut wie kjennen, toom ons nich mau eemol strieden met daut Kjint. Wie doonen, soo doa de Fokus es dän Wajch von Parenting un enne Städ denkjen aun de Utkomen von waut daut Kjint woat woaren. Doa waut wie aun enfokussieren doonen, es nich aun de Tookunft von daut Kjint. Dan denkj wie aun de hia un nu, bloos daut Kjint tofräd to stalen, daut wie ons nich mau eemol noch jagen doonen. Un daut es uk nich goot. Dee sent beid nich goot, oba dee sent beid. Soo waut sell wie dan doonen? Woo kjenn wie dan jesunde Kjinja opptrakjen? Woo kjenn wie dan jesunde Kjinja lieren, opptrakjen? Un mie haft een poa Dinja to denkjen, wan jie jleewen, daut ekj well hia stonen un sajen, jie sellen june Kjinja aule Dach Morjes jäwen, wia veleicht goot, wan wie noch mol deeden, oba nä, daut es nich mien Ziel un nich mien Velangen. Ekj well junt een Rot jäwen, waut ekj jleew, waut kaun werkjlich een Endanis moaken. Daut Hoat von jun Kjint erreichen. Okay? Daut es nich eene Sied ooda nich daut aundre Sied. Wie motten ons lieren, daut Hoat to erreichen. Oba woo doo wie daut? Un waut meent dit äwahaupt? Soo, ekj hab gaunz kort vea Froagen, waut ekj froagen well un dee beauntwuaden. Soo, noch nich fuaz rutrannen. Wan wie wellen moralische, jesunde Kjinja opptrakjen, waut sell wie brucken? Un daut hab ekj aul beauntwuat, well ekj gaunz kort noch eemol sajen, wie sellen Gott sien Wuat brucken aus een Motstock, toom woo dee sellen läwen. Wie sellen Gott sien Wuat brucken, toom een Motstock, toom waut rajcht ooda oajch es. Wan onse Kjinja soo läwen, aus Gott sien Wuat sajcht, dee sellen, un hia räd ekj nich von daut Ooltestamentsche Jesaz, wua wie, du saust, wan dee dit jedonen haft, saul hee doot jemoakt un daut jedonen, no, daut es nich von waut ekj räden doo. Wan wie Gott sien Wuat rajcht vestonen doonen un läsen doonen, dan weet wie daut, daut Jesus es jekomen, om daut Jesaz to erfellen, un dee haft ons frie jemoakt von daut, waut, wie brucken nich mea Schop opfren. Dan räd ekj von de niee Jeboten, waut Jesus jejäft haft. Leeft junt unjarenaunda, deent junt unjarenaunda, vejäft junt unjarenaunda, habt Metleet met eena dän aundren. Met daut Jesaz, meen ekj. Okay? Gott leewen met aules, waut wie haben, un dän Näakjsten soo aus ons selfst. De Bibel sell wie ons väanämen to brucken aus een Motstock. Okay? Näakjstens, hia es eene Froag, de tweede Froag, es, waut dan met Temperamenten ooda Personalitäten? Daut es Huachdietsch, bloos hia to weeten. Blift de Motstock doawäajen daut selwje? Komt jie met, waut ekj froagen doo? Wäa von junt haft mol jehieet, ons Johnny es bloos soon Willa. Daut es bloos soon Frakjta, wiels hee soo wilt es. Anybody? Veleicht nich Johnny, oba. Ooda onse Kaylee es bloos soo bleed. Dee es jo noch bleed, nich? No, dee es bloos soo bleed. Daut es wuarom dee die nich bejreessen deit. Dee es bloos, dee es bleed. Ooda veleicht nich soo daut. Ons Frauns, dee woat bloos emma jebullied ooda romjeschowen, daut es wuarom dee junt doonen deit. Wäa haft mol soont jehieet? Soo, wan onse Kjinja wilt sent, dan brucken dee nich no disen Motstock komen, nich, nä? Soo, dan sell wie dän Motstock, ooda Gott sien Wuat, läaja brinjen no ons willet Kjint? Daut moakt nich Senn, nich? Aus dee wilt sent, wie kjennen wilt sennen en gooden Wajch. Jo, ekj denkj, proow noch mol. Wie kjennen bleed sennen, oba doano respektvoll sennen. Wie kjennen ons onsecha feelen un doano de rajchte Dinja to doonen. Kjenn jie vestonen, waut ekj saj? Wie aus Elren, woo foaken, un ekj un Nettie sent nuscht utjeloten von dit. Woo foaken moak wie excuses fa onse Kjinja? Es jeit dit. Dan hab wie doa een 12 Joa Kjint un saj wie, dee kjricht noch mau 10. Albert kjricht bie ons noch mau 10. Nä. Kjikj mol, waut ekj saj. Dan sent de Kjinja aul lang groot un ekj jleew, dee haft bloos nich fein jeschlopen. Ooda dee kjricht 10 ooda dit ooda daut. Daut, woo väle Mol proow wie dän Motstock rauf to brinjen no onse Kjinja, un enne Städ onse Kjinja nopp to brinjen no dän moralischen rajchten Wajch toom läwen. Daut sent excuses, daut meent, daut ekj un Nettie sent ful. Daut meent, daut ekj un Nettie haben ons väajenomen, oh, daut es nu wilt, soo nu kaun dee ons fa dän Kopp haben. Okay, daut hieet sikj aschlich, wan wie doaraun denkjen, oba soo sent wie väle Mol, oba wie aus Läwenskjoakj, wie wellen ons väanämen, onse Kjinja nopp to brinjen no dän Motstock, nich dän Motstock rauf. Un waut es de Motstock? Gott sien Wuat. Näakjstens, met wäm fangt moralische Belierunk aun? Okay? Wäa saul doamet aunfangen? Wäa saul ieescht moralisch läwen, ver onse Kjinja woaren? Un daut sent ekj un du, Mama un Papa. Soo, wie kjennen nich waut lieren, waut wie nich selfst doonen. Un hia, daut näakjste, ekj woa disen Varsch noch eemol läsen un dan woa ekj fuaz de näakjste Varschen läsen, waut doa hinja komen. Horcht, jie Israeliten, de Har, un de Har auleen es ons Gott. Jie sellen dän Harn, jun Gott, met gaunzem Hoat goot sennen un met june gaunze Seel un met aul june Krauft. Dise Wieed, dee ekj junt vondoag jäw, sell jie nie nich vejäten. Okay? Dus een Punkt, dan fuaz daut näakjste, en Varsch 7 sajcht Gott soo dit: Schwoapt june Kjinja opp met dee. Met waut sell jie dee oppschwoapen? Met de Wieed, waut ekj jrod jesajcht hab, okay? Schwoapt june Kjinja opp met dee, rät von dee, wan jie en jun Hus setten, wan jie reisen, wan jie junt dollajen un wan jie oppstonen, binj dee om june Haunt, opp een Sadel un om jun Stieren un een Henjsel, schriew dee aun june Däarenjerechta un aun de Puat to june Staut. Soo, wäa saul onse Kjinja opptrakjen? Mama un Papa. Un wanea? Un hia well ekj een sea wichtjen Punkt rutbrinjen. Woo väle Mol, un ekj sie krakjt soo schuldich aus jie. Dan haben onse Kjinja doa waut Orrajchtet jedonen. Un dan go wie, dan woa wie dee doa belieren. Waut schot die doa? Okay, weetst du nich bäta? Schäm die mol. Un veleicht bruck wie aul feine Wieed, veleicht saj wie nich mol soont. Oba wan en een Moment von Konflikt doa, proow wie dee to belieren. Oba aul de aundre Tiet, wua doa nich Konflikt es, dan haben wie nich eene Minut, om to lieren, waut dee sellen doonen. Komt jie met, waut ekj saj? De baste Tiet, om onse Kjinja opptrakjen aun dän rajchten Wajch, es, wan doa nich Konflikt doa es. De baste Wajch, de baste Tiet, om onse Kjinja werkjlich aun äa Hoat to rieekjen, wiels wan wie en Konflikt doa sent, dan moaken dee äa Hoat too. Wan wie dee utgrunzen doonen, bestrofen doonen, jeweenlich dan sent dee aun defensa. Ekj un du weens sent. Woo väl Tiet hab wie, wua doa nich Konflikt doa es, wua wie sellen dee lieren, waut rajcht un orrajcht es? Soo, wie wellen ons väanämen, nich bloos wan doa Konflikt doa es, oba wan wie reisen, wan wie ons dollajen, wan wie oppstonen, wan wie en ons Hus setten, wan wie äten, dus, dee jeft ons hia väle, väle, väle Jeläajenheiten en een grulich wichtja Prinzip, een principle, waut es, wua wie onse Kjinja unjarechten aun de Tiet, wua doa nich Konflikt doa es. Wiels dan kjennen dee horchen. Nu, de vieede Froag es, woo doo ekj dise valores en mien Kjint sien Hoat nenn? Woo kaun ekj dise Wieet, ooda dise moralische Motstock, waut ekj, wie ons aus Kjoakj, aus Famielje entscheiden, wie wellen nu, woo kaun ekj daut aun mien Kjint sien Hoat nämen? Un ekj well junt eenen sea eefachen Wajch erkjlären, waut nich sea leicht es, eenjemol. Leicht to vestonen, oba schwoa uttofieren. De gaunz baste Wajch, woo wie daut en de Hoaten kjrieen, es wan ekj un du an de moralische Uasoak wäajen waut sajen. Okay? Ekj woa daut erkjlären, waut ekj meen. Wan onse Kjinja irjentwaut doonen, waut see nich sellen doonen, dan go wie doa han un saj wie: "Nä, nä, nä, nä." Okay, wie sajen, Johnny haft dän sien Frint met een Spältich em Kopp jedocht. Dan saj wie: "Nä, nä, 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 nich dän em Kopp doonen." Dan saten wie dän hia un ekj saj wada hia han, dan erwoat wie, daut dee nich mea noch eemol woat dän em Kopp doonen. Un dan diat daut, jleew ekj, nich gaunz soo lang, waut dee sikj omjedreit haft, es hee wada dan derch dän em Kopp. Nä, daut es Spos. Waut wie kjennen doonen en dise Omstend, es ons erniedrigen opp de Kjneeen, dan wada doa sitten, wada mau, dan dee erkjlären, wäajen waut dee daut nich sellen doonen. Okay, waut es de Unjascheet? Wan wie bloos sajen, dee saul daut nich doonen, dan jleewen dee daut fa nu, daut dee daut nich saul doonen. Wan wie dee to dän sajen, wäajen waut dee daut nich saul doonen, un daut kunn sennen, wiels, wurscht du daut jleichen, wan Frauns die wudd met een Spältich em Kopp doonen? Na, ekj jleew nich. Wan dee sajen, jo, dan dee wie dän uk eenen em Kopp. Nä, daut es Spos. Oba dan wudd hee boolt weeten, daut hee daut nich well. Dee weeten, waut ekj meen. Oba jeweenlich wudden de Kjinja dan sajen, nä. Soo, de Uasoak, wuarom du dän nich soo em Kopp doonen, es wiels daut deit wee. Un daut wurscht du nich jleichen. Soo, wie wellen dän Näakjsten leewen, soo aus ons selfst. Nu sajchst du dee, wua wäajen. Okay, de baste Wajch, okay, wäa weet, waut daut Wuat meent, legalistisch? Legalism. De baste Wajch, dankscheen, Isaac, de baste Wajch toom relijeese ooda legalistische Kjinja opptrakjen, es toom dee bloos emma sajen, waut dee sellen doonen un waut dee nich sellen doonen. Un de Uasoaken jäwen, wua wäajen dee daut sellen doonen ooda nich sellen doonen. De gaunze baste Wajch toom relijeese Kjinja opptrakjen, es sea strenj sennen met de Jesazen, waut wie aule haben, oba dee nich erkjlären, wua wäajen wie daut doonen, waut wie doonen. Wan wie dee sajen, waut dee sellen doonen, daut es dan, daut es waut de action word, daut es waut dee sellen doonen. Oba wan wie dee sajen, wua wäajen dee daut sellen doonen ooda nich doonen, dan kjrieen dee aun äa Hoat een principle, een Prinzip. Waut meen ekj met dit? Wie haben jesajcht, dee saul nich Frauns em Kopp doonen. Un wan wie bloos daut sajen, dan jleeft dee, dan kaun dee Sörschen, Steen un Jiet un aul de aundre kaun dee doawäajen, oba Frauns nich. Oba wan wie dee sajen, wua wäajen, un wie disen Prinzip en äa Hoat nenn doonen, daut dee sellen dän Näakjsten soo behaundlen aus sikj selfst, dan daut näakjste Mol, wan hee sikj mol oajren well, dee haft dän sien Spältich fuat jenomen, dan denkjt hee dan, oh, ekj saul dän nich doonen, wiels ekj wudd daut nich jleichen, wan dee mie doonen doonen. De baste Wajch, om onse Kjinja lieren, daut dise valores, dise Prinzipien en äa Hoat nenn to kjrieen, es dee emma sajen, wua wäajen dee daut nich sellen doonen, ooda wua wäajen dee daut sellen doonen. Nu, doa es noch een aundret sea wichtjet Dinkj, waut doa passieet, wan wie ons woaren lieren, onse Kjinja daut sajen, wua wäajen dee daut sellen doonen. Ieeschtens, daut woat mie un die halpen to denkjen, wua wäajen dee daut nich sellen doonen, okay? Daut es interessaunt, woo väl instrucciones wie onse Kjinja jäwen, waut doa bloos nuscht aunhelt, okay? Waut doa sea väl Legalism Dinja jeft. Daut halpt mie un die doaderch to denkjen, na, wua wäajen saul dee dän Noba Mumkje äare Bloom nich utrieten? Ooda wuarom saul dee dän Noba sien Truck nich, äa mien Truck nich gaunz met een Enj ooda aundret Enj met Näajel verein grutschen? Daut halpt ons denkjen. Un de Uasoak kaun sennen, wie denkjen, na, wuarom saul dee daut nich? De Truck es hia nich wichtich. De Uasoak kaun sennen, daut wua wäajen kaun sennen, wiels Gott leeft dän Persoon, waut de Bloom jeplaunt haft. Un ekj leew de Persoon doano aus Gott de Persoon leeft. Soo, wan dee de Bloom jleicht, dan respekt ekj de Bloom doano aus Gott de Persoon jleicht. Soo, doa sent dusende Dinja, waut wie kjennen brucken. Un actually, waut wie wudden selfst denkjen, waut ons wudd halpen, toom bätre Lied sennen, bätre Mama un Papa sennen. Woo foaken behaundel wie irjentwäm, waut wie soo, doa, daut see denkjen, na, veleicht hauden onse Kjinja ons sullt sajen, wie sullen nich soo. Daut es een Spos. Oba wie denkjen goanich derch, waut wie doonen. Un wan wie aus Elren onse Kjinja kjennen lieren sajen, wuawäajen dee daut sellen doonen, waut dee sellen doonen, un wuawäajen dee nich daut sellen doonen, waut dee nich sellen doonen, dan doo wie ieeschtens, doo nu sennen, daut wie nich legalistisch woaren, un tweedens, wie doonen en onse Kjinja äare Hoaten valores nenn, waut to bliewen, principles nenn, waut dee kjennen brucken, wäarent dee oppwaussen. Moakt Senn, waut ekj saj? Toom Schluss. Jesunde Elren jeft jesunde Kjinja. Onse Kjinja sent een Spieejel von mie un miene Fru. Onse Kjinja, nu räd ekj von Kjinja, okay? Hab daut kloa. Mien Velangen es, daut ekj un du, Mama un Papa es, daut wie woaren met Gott en Leew faulen, Gott sien Wuat kjanen lieren, dän Motstock kjanen lieren, waut Gott well haben, wie sellen brucken, soo daut onse Kjinja daut kjennen von ons seenen, un dan daut wie woaren doonen, waut Gott sajcht, onse Kjinja daut lieren, jieda Staup von dän Wajch, wua wie gonen, un daut wie dee woaren beeinflussen. Weetst du, wie läwen en eene Welt, waut doa fält to erleesen. Wie läwen en eene Welt, waut doa veloaren es. Wie läwen en eene Welt, waut doa fält to beeinflussen fa Jesus. De gaunz wichtichste Persoon, waut du kaust beeinflussen fa Jesus, sent diene Kjinja. Un wan wie daut woaren doonen, wan wie woaren jesunde Lied sennen, wan wie woaren jesunde Elren sennen, jesunde Kjinja haben, un dee woaren Gott kjanen lieren fa wäa hee werkjlich es, dan woaren onse Omjäwunk seenen un froagen, woo kjenn wie daut haben, waut dee haben. Dee woaren beeinflusst woaren en eenen positieven Wajch. Ekj jleew un ekj sie äwazeicht, daut de baste Wajch, om onse Omjäwunk jewennen fa Jesus, es met onse Famieljes jewennen fa Jesus. Wie woaren noch oppstonen toom bäden. Leewa himlischa Voda, wie danken die fa disen butajeweenlichen gooden Dach. Wie danken die fa de Jeläajenheit, waut wie haben aus Elren to waussen, toom Staupen nämen, toom noda no die to komen, soo daut wie onse Kjinja kjennen die leiden. Ekj perseenlich, Gott, ekj mott Buße doonen, daut ekj väl, väl mol kort faul. Oba ekj weet, daut du best een Gott von Jnod. Un ekj weet, daut du mie leefst un ons leefst aus Kjoakj, krakjt soo aus wie sent. Du nemst ons aun. Halp ons nich no Schuldjefeel to dreien, oba no diene Hopninj. Halp ons no dien Wuat to dreien un halp ons, jeff ons Krauft aus Elren, onse Kjinja no die to leiden. Jeff ons Krauft aus Elren, onse Kjinja von doa to nämen, wua dee sent, un opptohäwen no dien Motstock, no dien Wuat. Un daut see woaren die kjanen lieren fa wäa du werkjlich best. Halp ons Kjinja opptotrakjen, waut no dän Näakjsten kjikjen un waut no dän Näakjsten besorcht sent fa dän. Halp ons soone Elren to sennen, un soo daut wie kjennen onse Omjäwunk beeinflussen fa die. Daut es ons Ziel un ons Velangen. En Jesus sienen Nomen bäd ekj dit. Amen. Ons jeft daut eene groote Freid, daut du die vondoag jewält hast, met ons toop to horchen. Wie wenschen, du wurscht jesäajent woaren. Un wan du irjent Froagen hast, dan phone ons no dit Numma ooda schriew ons aun WhatsApp. Wie sent hia un reed toom halpen. Un wan du wurscht jleichen onse Bootschoften emma aule Wäakj aun WhatsApp to kjrieen, dan scan disen Code met dien Phone. Un hey, wie wudden ons uk sea freien, wan du wurscht disen Subscribe-Knoop drekjen, soo daut kaust du ea enwoaren, wanea onse Bootschoft von YouTube nokomen un aundre Menschen wiet un breet kjennen jesäajent woaren met Gott sien Wuat. Mucht Gott die säajnen.